tu zan chan tiang zonga boy pani chan tha gan seni damna gan pek cha gan pathian ji suamin thang that in kau se pathian thang that na ding cha chatuan khovar naram ti mi thang that na thlakawan saklai pang parangin at suway chi araw puy na le amoy na zong zong te him ka angin an thok bole chi sing nun parvulay ni te po suway in mual an liam chi mangay len rualung du den lay si oma hiyan lalpa iram kangay mang me kapangaye kapangay chine hule kumbite ansol na ram nuam su sa tuan khovar na ram mga ilong du limna ni eng moy zuay ni anay to lo lui pui luang ari re na rama ka cholang nin huay akhil om zong tehi eng ma lo mai an ni tu po he tui in tu an tui han le ang chol na dai hin alo om si lo kanun na hian chan dam tu nang ma chau angai chin che ka tha vak va nun tui hal min nem tu dam na tui nung lui lalpa o ka vahan ngai che ka vangai ka vangai chi kun le kumbi te an chol na ram nuam chu chatuan khovar na ram mga ilong du kimna limna ni eng moy suay ni anay to lo lui pui luang ari re na rama ka cholang sing nun khovel kum tehi rei lo te ata na lo ni sum rei lo te lo langaral le ang may kun le tui luangin chol zay arel ngai lo kum rei lo te ral huni ko vel shing nun pelin kir le ngai to lo na kong ka so don si dam chung ni te chiar dan lalpa nang in min zir tirang che ka vangai chi un le kumbi te an chol na ram nuam chu chatuan khovar na ram mga ilong du kimna limna ni eng moy suay ni anay to lo lui pui luang ari re na rama ka cholang mga ilen rual lui
te khai pham ri sang an kai zo ta an dam lai sing nun thon thu angi na to pa le kho hara hia an khameral zo ta an sul nuram re a hia kho harin ka chau chi an sing nun ti kha ngai ni abang thailo kiran relo mo lalpa o ka fa ngai chi ka fa ngai ka fa ngai chi hun le kum bi te an sol na ram nuang su sa tuan ko var na ram mga ilong du te kim na ni eng moy suai ni anay to lo lui pui luang ai ri re na rama ka cholang Amen. Alat hiyang kan dilak sa boy panit, at suanak pikaw se. Shalom.